HIV ei ti hi virus hrik chi khat, human immunodeficiency virus tina a ni a. Hi hrik hin ei taksa natna laka mi vengtu immune system hi a do hlak a. Ei immune system-a hin cell chi khat CD4 cell ti hi a target bik deu hlak a. Hi lei hin ei taksain natna hrik tam tak laka inveng thei loin natna chi dang dang, opportunistic infection ti le cancer hai chen a hung um hlak a nih. Chun AIDS ei ti hi acquired immunodeficiency syndrome tina a ni a. HIV le AIDS hi an ang naw a. HIV hrik leiin CD4 cell count hi 200 hnuoi annawleh HIV leia natna dang dang a um phat le AIDS tia hril thei chau a nih. Damdawi fak naw HIV neihai hi kum 10 sungin AIDS an invoi hlak a nih. AIDS hi chu late stage HIV or advanced HIV tiin la inhnai tak lem a tih. A tlangpuiin nuhmei pasal thil sexual intercourse le thisen inpek sawng blood transfusion hai pahni hi HIV inkai sawng theina awlsam tak a ni a. Hienghai baka hin IV drug users, number 4 thawhaiin an inhmang syringe inṭawmpui le HIV patient hai inkapna ṭhima ei lo insuk pal lei damin an kai thei a. Hriet belsa ding chu HIV hai inkapna ṭhima hin a hrik hi ni 42 an dam thei a nih. Vertical transmission, nuin nau a pai laiin, annawleh nau a nei phat, delivery phat, a naute a kai sawng thei a. Breastfeeding, naute nene a pek khawmin a kai thei a nih. HIV hrik hi ei taksaa um tui, chu umzie chu thisen, nene tui, pasal chi, semen ti hai a hin a um hlak a. HIV invoihai thisen annawleh nene tui ei va them hin ei kai ve ding tina a ni kher nawh. Ei panga a pawpna a lo um a ni chun ei inkai thei chau a nih. WHO-in a hril dan lem chun taksa pawp hi mucous membrane ti chun taksa vun ṭingmattu a lo pawp a ni chun a hrik hi an kai thei chau a nih. Amiruokchu inkuo, inchibai, thleng, toilet inṭawm, thokang se leiin HIV ei inkai thei nawh. HIV neihai nat dan, annawleh an ṭan dan hi an ang vawng kher naw a. A san chu a hrik um zat, viral load le CD4 count ti chun a hrik lo thattu um zat hin thu a phur em em a. Hi CD4 count tam le tlawm hin an nat dan le an rik zie hi an dang a nih. HIV hrik an taksa a lut thla khat sungin hritlang, khawsik, hnukna, pang inpan, taksa zawi, bau inlawng, rik zie hma inhmang, weight loss, sungkhaw, zana an thlan tui damin a buk hlak a. Hieng hun lai hin an natna man dawk an ni naw chun kum tam tak natna dang um chuong loin an um hlak a. Nisienlakhawm hi hun sung hin HIV hrik hin an immune system le an taksa bung hran hranhai a suksiet zing hlak a nih. Damdawi an fak naw a ni lem chun AIDS an hung invoi ta hlak a nih. CD4 count 200 hnuoi a um phat lem chun natna chi hrang hrang, thluk khawsik, meningitis, TB, chup infection, khulhlip ei ti, pneumonia, sungkhaw ti dam an invoi hlak a. HIV patient hai hin cancer khawm an invoi hlak. Chu laia common deuhai chu Kaposi sarcoma le lymphoma hai an nih. District Hospital, RIMS, JNIMS haia ART le ICTC center hai a um a. Hieng hmuna hai hin HIV test le ART damdawi hai a man boin hmu thei a nih. A hma met khan chu a damdawi hi CD4 count 500 hnuoi a ni inpek ṭan chau a ni a. WHO-in recommendation a siem thar dungzuiin thisen test zo char, chu umzie chu HIV test positive an ni phawt chun damdawi pek ṭan nghal an ni ta. Chu bakah natna dang hieng TB dam an lo invoi chun ART damdawi le TB damdawi pek kawp dam an ṭul hlak a nih. Damdawi fak hi a poimaw lai zingin HIV patient hai ta ding chun fak le dawn, nutrition hi a poimaw em em a. Fak le dawn a ṭha po an leh immune system a hung hrat a. HIV hrik el bakah natna hrik danghai a hung that a. Hi lei hin natna infection ei ti hai hi a hung tlawm hlak a nih. HIV leia natna inrik annawleh complication hai khawm a hung tlawm. ART damdawi hi a hrat chau ni loin, ART hnuoia hin mi pakhatin damdawi chi hni chi thum dam an fak leiin an taksa a hung chau hlak a. Chuleiin HIV patient hai ta ding hin chu an sunghaiin fak le dawn an siem ṭhat pek hi a poimaw tak zet a nih. A chau em, a taksa hratna ding tiin eini hai thaw dan chu bawngru tui dam parva an awm a, an indawntir hlak a. Hi hi a ṭha, amiruokchu nutritional care ei ti hin balanced diet ei pek ding tina a ni a. Satui hang ei indawntir hin balanced diet a ni kher nawh. PLHIV, people living with HIV ei ti a. HIV hrik leia nahai ta ding chun variety hran hran fak, carbohydrate chi khat bek ṭhang sa ding, fruits theihai fak ding, ni khata pakhat bek hienghai hin vitamin an supply ding a nih. Protein fak ṭhat ding, chu chu artui a bikin a puvar, nga, bawngnene, badam, soya bean hai inṭhangtir hlak ding a nih. Chi hi fak rawn taluo ding a ni naw a, zu dawn lo ding, chun zil hawp lo ding a ni bawk. India ram mihai chu fak le dawn ṭhat naw leiin naupang kum 5 hnuoihai lem chu malnutrition leiin natna dang dang an invoi nuom bik a. Chu bakah a hrik inthla sawng leiin naupang khawm HIV leia na an tam a. Chuleiin naupanghai a bikin thla 6 a inthoka kum 14 chen lem hi chu an nutrition hai ṭha deua pek a ṭha bawk a nih. Balance diet pek ding an ni a. Thei, bawngnene, artui, hnahring tihai hi pek a ṭha a. A thei china chun junk foods le soft drinks hai hi pek tlawm a ṭha. Thla 6 dan zatin vitamin A supplement le ruolrukut damdawi pek an ni hlak a nih. Fak le dawn bakah taksa insawizawi khawm hi thaw hlak ding a nih. Tulai chu nuin nau a pai a nih ti hriet charin first check-up a hin basic investigation, thisen test, zun test thaw a ni nghal a, HIV test khawm thaw sa nghal a nih. Chuleiin HIV natna a nei ti lo inhril lawk naw sien khawm a nau pai laiin hriet thei a ni a. Hriet a ni le inruolin damdawi pek nghal a ni a. Hi hin naute a kai sawngna ding a veng hlak a nih. Nene tui a hin HIV hrik khawm a um a. Amiruokchu naupaihai hi PPTCT, Prevention of Parent to Child Transmission hnuoia counselling le damdawi pek an ni hlak. Hi hnuoia hin a naupai lai sukbuoi loa a fak thei ding damdawi pek a ni a. Hi damdawi hin nene tuia um HIV hrik hi a suktlawm pha hlak a nih. Nuin damdawi a fak le nene tui leia HIV hrik inkai hi a suktlawm pha a. Nu CD4 count hi 350 hnuoi a lo ni chun nene tui pek ruok hi chu hospital-a doctor hai thurawn dungzui a ni ding a nih. Naute pieng hlimhai hi darkar 12 sung ngeiin damdawi pek ṭan nghal an ni a. Chu chu chawlkar 6 sung pek ding an nih. Pek zawm ṭul le ṭul naw chu a thisen test result dungzui ning a tih. Psychotherapist pakhat Adam Bloom chun, "HIV is not a death sentence, but it can still feel that way," tiin a lo hril a. Nisienlakhawm mi pakhatin HIV a nei ti ei hriet hin, midang kuoma hril sawngtu ni ei tum hlak a. Hi lei hin an natna midangin an hriet ta tiin HIV neihai hi lungril natna dam, inngaisietna le muolpho taa inngaiin midang laka insiekingna dam, depression dam neiin mani le mani inthat hiel nuomna lungril dam an nei pha hlak a nih. An kai thei dan le kai thei naw dan ei hril tahai kha hre zingin, ei ruolhai damin HIV lo invoi palhai sien khawm damdawi ṭha taka an fak theina dingin ṭhang lapui hlak inla, an voihai kha sie hran el lo ding le hmusit ding an ni nawh. ART damdawi hi HIV natna sukbona ni naw sien khawm, a hrik suktlawmtu le an hringna sukseitu a nih ti hi hrietpuiin ART center hai kawkhmu hlak ding an nih. A tawpna taka dinga thil pakhat ka hril nuom chu, HIV invoi nau nei ding damdawi in tieng ei panpui hin an natna hi ippui ngai der lo ding ti hi ka hril nuom a. Midang kawla hril naw a poimaw em em lai zingin doctor le nurse hai kuoma ruok chu thudik hril a ṭha. A ṭhen chu HIV test report dam chawi nuom loin negative a nih ti damin khel an hrilpui hlak a. Test zuk thaw elna ding hun a um ta ngai naw leiin nau inneitir nghal chang a um hlak. Hi hin khel hril poizie chu nau neinaa hmangruo ei hmanghai sukfaina chungchanga hin a nih. Hmangruo hi a sukfai dan natna hrik dungzuiin chi hran hran a um lei a ni a. Thudik ip hin a hmangruo kha HIV hrik thatna ding an lo hmang naw chun kha hmangruo kha hmangin midanghai ta dingin siet an tlung thei a nih ti hi hriet zing a poimaw a nih. Midang chunga i thaw kha nanga chunga a tlung thei a nih ti hrein fimkhur ei tiu. HIV hi inenkawl thei a ni a, HIV invoihai hi ei theina kawng senga ṭhangpuiin sawmdawl hlak ei tiu. Ka lawm e.